Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, oha menyadi betemu kitai ba tusun ke 45 ensera Keling Ngayau Raja Naga Tasik menyadi au. Pejalai endu benang mas emparan enggau nyandau beterus sida tiga nengah lubang ke sepiak mua ari kanan nitih ke padah kaki Keling Gerasi Nading. Laban munyi ke endu benang mas nya ke padah kaki lebuh udah berandau enggau aki pia ku jaku. Au ti kia padah ke di kia ga nya tengah kitai tang anang enda bejimat anang enda ngadang semua utai. Pia ku jaku. Tinggal ke sida iya endur nya tadi lalu nyingkang malik ngagai simpang ke kanan lubang sigi amat bisi. Nya alai pejalai sida iya tadi lalu beratur mega sida tiga emparan dulu denya nyandau entudi kendu benang mas. Umbai iya ga pengelama sida ke nyingkang dia tudah endu benang mas lalu mai ngetu. Ngetu dulu kitai aka. Laban empai tak serap endar utai kar padah ka aku ngagai seduai tadi. Pia ke tudah endu benang. Ninga benang mas ke bejaku munyi nya, nya tudah emparan lalu ngetu ke singkang iya betangkan ke tudah nyandau. Dia da emparan lalu nuduk ke diri empu. Nyandau mega lalu nyandih mega ba batu sigi laban dia endang bebatu endur nya menyadi laban nya baruh menua tasik da. Nya iya baka nya. Nyu siti endur agi ku endur pia ku jaku au laban naga kitai nemu nama iya ular naga ke sema jaku orang munya iya sigi diau da baruh tanah gin. Huh ukai da kulit ari. Nya alai tudah emparan nanya nanya endu benang. Nai nama utai kempai da padah kedi dadi. Nama utai ka disebut. Kitai tu enda ulih ta lama endar kitai betangguh. Nangi sida aki ke dibunuh orang. Ba dinga ne dulu akau nemu aku tai kitai tu enda tau lama beketu. Maya aku bejaku enggau aki iya madah ke diri empu dengkah orang ba meligai ke tinggi amat. Nya alai uji kitai duai dih berunding ka. Iya nadai madah ke bekeni ku chara niki meligai nya. Lalu ba baruh meligai nya mega mayuh sedadu ke bejaga. Aa nya ke bai ku perati ke seduai ti. Lebuh maya bejalai anang enda ngingat ke bekeni ku chara kitai tiga ka niki ngagai meligai nya. Tentu ukai nyamai ukai muntang ka ngambi sida aki ke dengkah orang din. Nya alai lama tudah empar tudah emparan tu berunding. Ninga jaku tudah endu benang munyi nya. Iya bekeni ku ati di dadi pia ku tudah emparan nanya tudah nyandau. Laban di ku ulih meda utai ka nyadi. Di ku ulih merening jauh. Pia ku emparan madah ngagai nyandau. Ninga nya ke munyi nya, dia tudah nyandau lalu mantai ke batu ilau iya empu ba tepilah iya. Nya alai batu ilau nya lalu dengkah ba tapa jari. Dia iya lalu bejaku nunga batu ilau iya. Batu ilau tenung raja. Kakih enggi apai aku uncha manuk banda bujang pegari tapa rita. Uji padah ka aku asal ke bendar endar pengidup Raja Naga Tasik. Lalu padah ke mega nama kebuah sida aki aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang dengkah balas dadu raja ba meligai ke ketinggi. Pia da ku jaku tudah nyandau nunga batu nya tadi. Sepengudah tudah nyandau Bejako enggau batu nya. Dia da batu nya menyadi tada dada perenching. Ngemansut ka utai ke terang. Nya meh sida tiga menyadi nya amat eh nyu dipeda. Gamal Raja Naga Tasik. Pala eh pala naga tang tubuh tubuh mensia. Pu ga besai depeda sida tiga lebuh ke depandang ke batu ilau nya ba dinding batu nya ke dia. Tenaka tenda bekenyai ke nya gamal ngenakut ke tubuh pendiau tudah Raja Naga Tasik. Nya alai, tudah nyandau lalu mejam ke mata diri empu mega ka nemu nama kebuah sida agi dengkah ba meligai ke tinggi amat. Dia dia lalu bejaku nitih ke telai ati iya empu didinga tudah emparan enggau benang mas. Bulan deka kembung pegari manchar. Maya nya langit dibaruh ai deka tebuka. Nengah langit di baruh ai, Raja Naga Tasik deka datai nyenguk ngelawa bala sedadu iya. Ketegal iya nganti penatai bala sedadu iya ke ngemai tubuh mensia ke kedempa Naga Tasik. Nya alai, orang ke agih kedempa Raja Naga Tasik nya sigi dengkah ba meligai ke tinggi. Laban dia mah naga tasik nya deka nyengkau lalu ngambi mensia ke dengkah ke ditaruh ba meligai nya. Nya meh maya nya tubuh nyandau ada gegitik menyadi lebuh ke nyebut jaku nya mejam ke mata. Semua utai dirintai ke magang utai ke patut dikereja ke sida tiga nya menyadi ulih ditemu. Pama ga penemu nyandau batu ilau tu. Haa nya pengelebih nyandau menyadi ke nadai dalam paran nadai ba benang mas. Iya ulih merati ke utai ke ka nyadi. Iya ulih merati ke utai ke suba lalu ulih merati ke utai ke ila. Nya meh pengelebih nyandau enti dibanding ke endu benang mas enggau tudah emparan. Ninga jaku nyandau ke baka nya, dia tudah emparan lalu madah ngagai endu benang mas. Enda tau enda berumban kitai adi. Kitai enda nemu ni maya langit dibaruh ai deka ngayanka penampak bulan terang nitihka jaku ke dipadah ke tudah adi nyandau. Diatu angkat kitai mupuk kitai. Pia ke tudah emparan bejaku nunga dua-dua nya. Angkat sida tiga menyadi deka mupuk. Empai lama singkang sida tiga sepi sida tiga ata tepuruk ngagai lubang siti. Nadai ngadang-ngadang nya. Nyepi tadi empu kasai ke sirut ke angin labuh ke baruh nya tudah emparan lalu bejaku ngundu benang. Adi kena ubung mas dadi enggau selampai nya tikau ke atas ke baru. Enggai kitai tiga kena telan lubang angin tu pia ke tudah emparan. Ninga tudah emparan ke nyeradak munyi nya nya tudah endu benang mas. Iya lalu mansut ke ubong mas diri empu enda nya disambung ke enggau selampai ngian nya tadi. Ar tikau ke endu benang mas ke atas ke baru. Nya meh sida tiga menyadi ada bepegai ba entang nya tadi. Nya sida tiga iya nasit amat enda labuh ke baruh di baruh din peda nyu mirah bedaun api di baruh din. Ti sida enda sempat ngereja nya baka nya, ti enda berantu, hmm, udah labuh ke baruh sigi parai, ditunu api debaruh nyin. Enda berasai nya tadi singkang sida tiga nyunda ngingat ke jaku semaya ngasuh bejimat. Nya. Nya sida tiga bebendar baru niki ke atas ka. Umbah iya pengelama udah labuh menyadi. Tang laban segi orang ke berantu. Nya meh datai sida tiga ba mua lubang nya tadi. Nyu nyintak seput tudah nyandau nyu bepurus dada tudah tuai. Apo aka pia ku jaku. Tak mati meh kitai tiga ti labuh kia. Nya. Umbah iya sida tiga tu empu penemu. Enti ukai sida tiga iya sigi amat parai siku salah pengawa semua ulih parai. Sigi amat jaku keling. Nya utai ke dipadah ke keling enda ngasuh orang mayuh tama ngagai menua nya. Nya alai tudah endu menang mas penyumurus dada iya empu iya. Nya mah semudah ke nuduk kediri empu udah lantang asai ati. Nya baru sida tiga nyingkang kaki. Lama sida tiga nyingkang, berati ke utai dia nya alai nya peda besenayau terang ba ujung jalai. Peda adi. Peratika semua utai. Engka bisi utai mega ke ngachau kitai tiga ditu. Nyin ujung jalai nyin. Pia ke tudah emparan. Bejaku enggau dua-dua nya. Singkang serat tiga datur. Mata siku merening ke baruh. Nyandau ngasai ke ngena ati, ngena penemu. Dia tudah endu benama selalu ngajihka. Ngambi ke serat tiga baka angin ngelebus kediri empu ari lubang nya. Enti ngindik utai tubuh lempung. Nya dajih ke tudah endu benang mas. Lak kaki sida baka ke terebai nadai nujah tanah. Opu, amat pintar endu benang. Nya dajih ke aku aka, taja kitai diatu ngindik tanah tang baka enda ngindik tanah la kelempung. Ngambi ke semua utai ke ka ngamba ka manjuk kitai tiga nadai ngasai ke nya. Au adi enti patut ke nya baka nya mah, pia ko Emparan bejaku enggau tudah endu benang. Nyau sida tiga bejalai jauh ke agi nyingkang laju laban tubuh udah digantung. Nadai ngindik tanah nya. Oh, penemu chukup tinggi. Nya baru sida tiga datai ba mua pintu lubang nya. Lebuh ke datai menyadi nyut kenyit sida tiga meda menua nya bisi kayu tumbuh baka menua mensia. Semua utai bisi memagang langit mega bisi bulan mega bisi. Maya nya dipeda. Teperening sida semua te dia emperan. Bukit mega bisi, munggu mega bisi. Apo menua baruh ai tu pia ko jako. Nya meh tudah emparan beratika. Po tak baka menua baruh ai endur indai aku tu pia ko tudah emparan. Laban emparan kala ngelawa menua indai iya da baruh ai deh. Nya ai berati ke menua nya. Nah menua indai aku mega da baruh ai beketu mega mang. Pia da ku jaku. Kada enda orang menua tu ke munuh emparan ke idup suba. Nyu bisi bemain nya dalam runding emparan nyadi meh nya. Nyu terunding ke nya tudah emparan. Engka orang tu ke buya nachah ke emparan enggau apai maya agi mit suba ke beserara enggau indai iya. Laban diatu menyadi enti kita beninga ensera keling tu. Emparan diatu nyabur sebayan. Iya ngena tubuh emparan ke kala idup nyadi mensia suba maya agi mit. Udah mati orang ke empu tubuh emparan nya, nya ke dikena nyabur sebayan diatu. Nya ni menyadi nya ko ko aku ti kita ninga ari pun nemu kita semua utai reti iya tau dinga kita ba ensera selampai ngian serebana selampai ngian iya ke ngiga emparan nemu kita nya. Nya alai iya ke tubuh kena emparan nya diatu nya tubuh emparan idup. Emparan ke diatu nya ukai emparan endar nya nya nyabur sebayan nya iya ke idup begulai enggau sida benang mas enggau nyandau nya. Nya mati tadi udah terunding. Kada enda orang ba menua tu ke munuh emparan mensia tubuh ke dikena iya diatu nya. Nyu datai dia runding iya. Nya meh tudah endu benang lalu bejaku. Aka. Palik dingin aka. Nyin. Pia ke tudah endu benang. Nunjuk ke utai siti ba atas bukit. Maya penyauh dipeda. Peda deh ka nyin. Nyin meligai iya. Apu. Ba deh peninggi nyin. Nyu nyuruk remang. Pia ke tudah endu benang nunjuk ngagai tudah emparan nyu ranga-ranga tudah nyandau menyadi. Meda utai ke baka nya. Apu. Baka ni kitai tiga nama daya kitai tiga nya ka ke atas kin. Ii ti orang ulih engkah din kitai tiga ulih mah. Pia ke tudah endu benang. Orang ulih, kitai ulih. Anang bekeni-bekeni, pia ke endu benang ngara tudah nyandau. Mai nya mega menyadi sida meda bala sedadu amat tunjuk tegama ngelingi endur ba baruh bukit nya. Empa pemayuh. Apo tu mayuh amat laban kitai tiga. Nyu baka ngalah ke siti menua. Pia ku tudah nyandau ke bejaku baru. Nyandau tekana nyandau tu bejaku. Emparan nadai bemunyi. Merening aja. Bekeni ku tu adi pia ku tudah emparan nganu endu benang. Udah dipeda meligai nyin meligai iya. Bala sedadu nyu terayap nya dia. Diatu kitai lalu nachah ke nya pia ku tudah emparan. Anang guai aka. Aku berunding dulu. Nyadi kitai tiga tu tadi musin menua tu bukit tu ari kaki bukit tu dipusin kitai peling magang. Nya alai ubung mas tu bintar ke tarit. Nadai chara bukai. La ke bala sedadu Raja Naga enda ulih pansut ari endur bintar ubung mas tu dipeling kitai. Ari kaki bukit tu ke sepiak ke sepiak nyetuk nyentuk ke besatup baru. Pia kenu benang ka magar semua utai nya dia. Bah enti bekenya ba penemu enti titih ka aja ga. Pia ku tudah tanya tadi emparan madah ngagai endu benang. Tang lebuh kitai tiga ke ngereja nya kada enda nemu orang enda ngagai ku orang begau. Uti bekenya amat ga penemu nya ngagai ku orang begau mechah ke diri empu kitai tiga. Ambi ke jampat agi. Nyadi aku musin ari sepiak tu. Pia mega nyandau musin ari sepiak nyin agi. Endi aka musin ari sepiak nyin. Tu ubung mas tu bagi kitai tiga dulu ku netak. Ni naka kitai besatup lagi ngari pun enggau punggang ngi pangan diri empu anya naka iya. Tang sepengudah nya mulai ke terimpu kitu ke baru. Pia ku tudah endu benang madah ngagai emparan enggau nyandau. Nya alai leka kitai dulu menyadi au sida ke deka magar menua nya enda nemu nama utai ke ka deka runding tudah endu benang. Bisi meh nya alai nya baka nya menyadi laban indu tu pintar. Haa endang bisi kebuah. Alai deka nanchang semua utai dia ngena ubung mas nya. Mih ke bala sedadu nyenda ulih pansut. Nya alai kitai ngenang bala sida laja. Enggau bala orang bukai ke ka nyerang numbang ke pulau bala sedadu Raja Naga ke bejaga ari mua ai. Sida iya nyaga nya menyadi ba baruh ai din raja sida iya, sida iya ba atas ai. Aa nya pelan penemu Raja Naga Tasik tu besai tinggi. Nya meh datai sida da pulau. Dia tudah Laja lalu ngemai. Anak iya Kijang Labang enggau Manang Jinggau ngelawa jalai ke keterubah nya. Nyadi orang bukai mega ada melit nyelawit ngagai jalai ke sida ke patut. Sama bela deka meling pulau nya. Tudah Raja Genali iya lalu bejaku enggau Bunsu Nabau. Aku ari sepiak tu akan. Nyadi di ari atas nyin akan nama utai tak beriak nan tutum meruan empa tegam. Nya aja chara tu nulung bala uchu bala anak bala menyadi tua ari Panggau Libau. Pia ku tudah Raja Genali madah ngagai Bunsu Nabau. Meda baka nya dia dana antu runyam iya mali tubuh diri empu ke besai. Enti baka nya aki ngambi ke chukup kitai tiga. Aku ari sepiak nyin ga pia ko anak antu runyam tudah antu abau. Aku bediri depuk atas iya. La ke sapa bansa aku ku negam ku makai mega. Pia ko antu abau. Enggau tu au nadai ngawa sepiak nyin deh tau nadai ngawa. Pia tu ke jaku nya meh sida lalu beratur tudah uncha unching menyadi. Ara bela enda ke ujung kin. Napat ke endur ke patut. Pia mega tudah junau semalau lemai mega baka nya. Em. Kerebai tudah pungga. Pia mega ke orang bukai nya deh. Au nya alai dikenang kitai semudah tu ila menyadi au nya alai ku ninggal kita dulu ba tusun ke 45 sekali tu. Nganti nyambung baru sida ka nyerang pulau nya. Nya alai mupuk dulu aku menyadi. Terima kasih.